Sarong cargo vessel nasulo mantang nakadaong sa pantalan kan Bulan, Sorsogon. Mga tripulante nagsapo nin minor injuries. Yan ang tinutukan live ni Jessica Calinog. Jessica? Jessie, day na nadagos pagbiyahe pasiring sa Ticao Island sa Masbate, ang sarong cargo vessel na hali sa Bulan, Sorsogon. Sarong kasulo kayaan marikas na naglakop sa itaas na parte kaini. Nagbungkaras ang kasulo sa sarong cargo vessel mantang nakadaong sa pantalan kan Bulan, Sorsogon. Mahihiling sa video na inian mahitbog na aso nagikan sa nasusulong baroto na biyaheng sa Nasinto, Masbate. Napag-araman na day pa man nagpapasakay nin mga pasahero sa nasambitan ng baroto. Hulitaan as mga pangargapa sana ang piglulo na digdi. Tumawag kagad kami sa Bureau of Fire. Pinuntahan kagad namin dito. Pagdating namin medyo malaki na yung medyo malaki na yung apoy sa deck. Mayo man subuot ni nairehistrong nagadan sa insidente. Apuera na sana sa mga nagkapirang tripulante na nagsapo nin minor injuries. Minor injury lang yung mga sa tripulante, yung pagkumbat nila ng fire, medyo may mga nasugatan ata sa kamay, pero minor lang naman. Sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad sa posibleng pigikanan kan kalayo, asin sa kabilogang danyos na pigwalat kaini. Dawa pa nasulo ang itaas na parte kan cargo vessel Jessie, salbado man subuot ini sa posibleng oil leak, taday man gayo na apektaran, asin nasulo ang ibabang parte kan cargo vessel. Balik sa imo, Jessie. Jos Mabalos, Jessica.